Sia aw, Lai Siangtho sungah lam cih kammal bangzah vei kigelh a, tua lakah Pasian phat a lamna bangzah vei om hiam? Lai Siangtho in Pasian phat a biakinn sungah a lam dingin hong sawlna a om mah hiam? Dotna khat hi napi a tua sungah thum tang khawngin a kikhen thei hi. A masa penpen in ah Lai Siangtho sungah lam cih kammal bangzah vei om hiam? Hih tawh kisai bel Lai Siangtho sungah kammal lam cih zong a kammal khat bek a a kizang lian om kei in ah nih le thum bang kizang in. Tua ciangin ah a kizatna tuamtuam om in ah tua tengah lam ahih kei leh lamna ahih kei leh dianna cih dan, lam a dianna cih dan a tuamtuam in ah a kizang hi. A kigawm in 30 vei tang khawng kimu thei a, tuate lakah a tamzaw tham pen Thuciam Lui sungah ahi hi. Thuciam Thakah nga vei bek kimu a, tua nga vei teng i et ciangin ah mun khat bekbek a hoih ci mai ni. Tua pen koi ah hoih hiam cih leh Luka a lian 15na, tapa taimang hong ciah cianga a inn ah a tunte a pa lungdam lua mahmah in ah, a veng a pamte a nasem teng tawh gan go in ah lam, pawi bawl in ah lam in ah om uh hi cih tua a hoih lam in ah tua kizang a, tua lo mun nih bangah en lehang, Topa Jesu i thugentehna ahi a, khua lakah ahih kei leh kongzing lakah naupangte hong paikhawm in pawlkhat in ah music ka tum uh hang na lam nuam kei uh hi cih tua in kizang in ah, tua ciangin ah mun nih pen a gen thu a kibang hi in ah, tua pen Herod kumpipa i a zi kik i tanu lam in ah tua a lamna tungtawn in ah a thupiang en to suak lehang Tuiphumpa Johan i ngawng a tawng ahi hi. Tua hi in Thuciam Thak sungah nga vei kizang lakah khat vei bek pawi bawlna a kizang in ah, tua lo a dang li teng pen a nih bel piang lo, piang lo cih in bangmah hi lo, thugenna maimai hi a, a dang nih ahi a leh a gen thu khat hi in ah, tua Herod kumpipa i a zi i tanu i a lamna a gen ahi hi. Tua lo dang Thuciam Thak sungah lamna cih kammal lian ahi lo hang, pawi bawl a lamna cih tawh kisai a huam suak lamna zong a kihelna kammal nih om a, tua pen Galati a lian 5 a neu 19 panin ah 21na en lehang, thu um lote gamtat zia, gamtatna hong gen hi. Tu-in ci le sa gamtatnate a kitel mahmah hi. Tuate in angkawmna, numei pasal mawhna, a kihhuai gamtatna ci tua, tua pen a kihhuai gamtatna sungah tua lamnate zong a kihel ci-in ah a kammal a kanten ah tua dan gen uh hi. Tua ciangin ah a neu 21na en suksuak lehang, ki-enna, mithahna, zukhamna, gualnop uangtatna, tua zong, tua gualnop uangtatna sungah hih lamnate kihel a, a tunga kihhuai gamtatna hi zong tua gualnop uangtatna cihte ah nekna dawnnate zong pa a, lamnate zong pa a, a hiang tua lamnate pen numei pasal lamkhawm cih dan nam hi zaw in ah tua gualnopna in ah mawhna paktatna lam ah makaih in tuate ah kigen bek hi ci-in ah mu thei hi hang. Thuciam Lui ah ahih leh bel tamvei sim 20 val vei bang kizang in ah, tua tengah a hoih a kizatna zong om a, a hoih khol lo a kizatna zong om hi. Gentehna in ah a hoih a kizatna le a kizat masak penpenna pen Paikhiatna lian 15na ah Israel mite San Tuipi hong kantan khit uh teh, Pasian in ah Egypt galkapte that mang ci ni. Tua ciangin ah Egypt galkapte a thah mang bek hi lo, Israelte gun galkah ta, gualzo ahih manun ah nuam lo mahmah uh a, Miriam makai in ah numeite lam uh hi. In tua bang kammal lamna tawh kisai a kizat cilna hi a, tua ciangin ah a hoih a kizang ahi hi. Ahi zongin tua zawh a sawt het lo in ah en suksuak lehang, Israel mite Mosi mual tung a pai kalin bawng lim na na bawl uh a, tua bawng lim a bawl khit uh ciangun ah bawng lim kimkot ah lamin om uh hi ci. In tua tengah a lamna uh pen bangci ding hiam maw, lungdam a lam cih sangin ah, diang citcit pian in ah, pai kawikawi uh in tua lamna hi a. Tulai pau leng seidei i cihte dan nam tawh kinai mahmah hi, tua dan nam cih ding hi mai hi. Tua zah khatin gentehna in ah, Kumpite Masa sungah en leng a lian 18na ah Elijah le tua Baal kamsangte, van pana meisapna tawh kisai a kidemna uah zong zingsang tunga kipan nitak nai 3 dong Baal kamsangte, a lam uh, a seidei uh ahi hi. Tua dan, tua ciangin ah Jephthah i tanu i lamna cih khawng zong kimu a, David kumpipa i lamna zong kimu thei hi. Tua hi in den a i gen mah bangin ah a hoih lamah a kizatna om a, a hoih lo lamah a kizatna zong om hi. A hoih lamah a kizatnate ah Pasian tungah lungdam lo mahmah in lam. David bang kum 20 val, a mangthangsa ci mai ni, amau khut sungah om het lo, gamlapi ah a om Pasian thukham singkuang tua hong tun kik ciangin ah, amau a dingah thukham singkuang hong tung kik cih pen Pasian hong tung kik cih tawh kibang zah dong Pasian ompihna ngah ta ding cih dan ahih manin David bang nuam lo mahmah in ah tua thukham singkuang hong tun kikna ah na na lam hi. In, den a Miriam te lamna ahi zongin, David i lamna ahi zongin, Jephthah i tanu lamna ahi zongin, tuate bang en lehang bel, lam in ah, tulai pau leng, kahkuet cih dan a, a kuet tuamtuam a om zong hi tua khol lo hi. Bawhlung puai en in ah, i gupte in gawl a khup ciangah nuam lo mahmah in i dian ngeingai a, i hih ngeingai dan ahi hi. Nuam lo mahmah uh in ah, diang ngeingai uh in ah, la sa maw ai kei leh, hi ngeingai uh tua dan hi a, den a i gen, a kuat tuamtuam om in ah, numei pasal, lam in cih dante hi lo a, nak nuam lo mahmah, a diang kei a, a hi kei uh hi cih tua, mu thei hi hang. A hoih lohna a zatna uh zong, mundang tamsim ah om lai hi. Tua hi in ah, a hoihna zatna om, a hoih lohna zatna om. Tua ciangin Thuciam Thak bang en lehang bel, tapa taimang cih a kik a lungdamna a lamna lo ngal ah a dangte a hoih lo cih ding hi a, tua khit ciangin ah zong kitamzat het lo hi. Pawlpi a kiphuh khit a kipan pawlpi sungah, biakinn sungah lam, ai kei leh lam un cih bel khatvei beek kiza lo hi. In tua ahih leh koici ding i hi hiam? Dotna gual masa lam cih kammal bangzah vei, tua gen khin hi hang. Tua lakah Pasian phatna a lamna bangzah om tua bel, den a gen mah bangin ah, tam lo tuan kei in ahi hang om tham hi cih tua kibawlsak nuam hang. Tuate Late nambat 149 tang 3na ahi zongin ah, Late nambat 150 tang 4na bangah zong, Pasian phat un, lamna tawh phat un a kici om hi. Tua ahih ciangah tuate zong nawlkhin theih hi tuan lo a, Pasian lamna tawh phat un ci-a sawlna zong om hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. Tua ahih leh Lai Siangtho in Pasian phat a biakinn sungah a lam dingin hong sawlna om hiam? Biakinn sung sese ah bel lam dingah hong sawlna om kei ahi zongin ah, lamna tawh Pasian phat un a cih bel om hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua ahih leh tua lamna i cihte koici dan hi ding hiam? Kuate lam hiam ci-a i et ciangin den a i gen, Thuciam Lui sungah, gualzawh ni uh Pasian a lamdang taka gualzosak a galte a thah ni-in nuam lo mahmah in lam uh hi. David nuam lo mahmah in ah tua thukham singkuang tun ciangin ah lam hi. Jephthah i tanu a pa gualzo a gal sung pan hong ciah ciangin ah nuam lo mahmah in ah lam hi. Tapa taimang hong ciah kik ciangin ah nuam lo mahmah uh in ah pawi bawl in ah lam ci hi. In tua hi in ah tuate inn a lamna, gam sunga lamna le tua Pasian phat un a lungdamna tawh a cihna Late nambat 150 bang bel music tuamtuam, music namkim ci mai ni, tuate zong paipih un ci ahih leh tua bang bel tanglai a biakinn sung a phatnate zong a gen hi leh kilawm hi. Ahi zong den a gen mah bangin Thuciam Thak sungah pawlpi sungah tua dan lam un cihna lian bel om lo hi. Tua ahih leh ei koici ding hiam? Lam ding hiam, lam lo ding hiam? Koici gamtat ding i hi hiam? Lamna lungdam mahmah a Topa tunga lamna ah siatna om zenzen lo hi cih a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. A nihna ah i lam a le a kilawm a kituak ci ni in ah, pawlpi sungah i kalsuan ding hong genna ah na hih khempeuh a kilawm a kituak in ah na hih un, decently and orderly ci ngiat ahih teh tua a kilawm a kituak ahih ding thupi hi. A mumal mel om lo a, bei hun om lo, khawl hun om lo a, thatang lam kei a, kipum lumkhuk ngingei a, tawdawk liang a lam cih bangte bel Pasian kiang pan a hong pai hi masa lo hi. Pawlkhat in David a puan, David a guaktan lam hi ci a guaktang hi peuhmah lo hi. A kumpi puan a silh bek hi a, ama i puan a silh a lam hi cih zong kiphawksak nuam hang. A kilawm a kituak in i hih ding thupi hi. A thumna ah, tua Lai Siangtho sungah lamnate i et ciangin numei pasal kilen maw, ahih kei leh lam khawm maw, kihei, kihuang diamdiam khawm maw, kidom zel maw cih dan, numei pasal lam khawm cih dan om lo hi. Tua zong i phawk ding thupi hi. Tua ciangin ah, dena i gen, Galatia lian 5na sungah tua, pawi bawl a lam khawm a tua khempeuh, hih pumpi ci le sa lunggulhna lama ong tun cih dante pawl bel kidop mahmah ding, thu um lote i kalsuan zia hi ci a ong gen ahih man tua pen nakpi takin i kidop ding thupi hi. A tawpna ah biakinn sungah i lam nop mahmah le i lungdam mahmah ciangin ah lam theih lua dingin ah ka mu a, ahi zongin, a kilawm a kituak in ah lamin Topa i phatna i hihsak ding maw. Ei lam siamna lah nading cih bang hi lo dingin ah i gen mahmah, Thuciam Lui sungah te bang a kahkuet tuamtuam om a lam cih dan hih tuak peuhmah lo, nuam lo mahmah in ci a diang ziahziah a lam, a diang ziahziah uh, a tawn kei uh, ahi zauzau kei dan uh hih tuak hi. Tua hi in ah lungdamna ah kikham thei om kei, i lungdam ciangin i lungsim khempeuh tawh Topa i phat ding mah hi. Ahi zongin ah ka lam mite muh nop a sa diam cihte, siam hong kisa diam cihte kul lo hi. Tua ciangin ah nipi sim zong lam kul zenzen lo hi. Kikhopna nawngkaisak liang a, na khempeuh ahi sitset ding kim lai, ahi zilzul i suah mang leh tua zong Pasian deihna hi lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. I lamna tungtawn in ah mi khatpeuh a dingin zetna piang ahih leh zong tua zong a hoih lo hi ta hi. Tua ciangin ah, numei pasal lam khawm, ahih kei leh kicih duangduang cih dante pawl zong Lai Siangtho tawh kituak lo zaw hi cih tua a huamin gen nuam hang. Topa in ah, pilvang tak le ama minthan nading, amah bek i cihna tawh ama tungah i lungdamna lahna in i hih leh tua hi hen la, tua lo a dang ngaihsutna tuamtuam peuhmah tawh, kilamna om kei zaw leh hoih zaw ding hi ci-in ah gen nuam hang. Tua hi in, pilvang taka pawlpi sungah i hih khempeuh, i sep i bawl khempeuh sem a, a kilawm, a kituak a hih ding Pasian deihna ahi hi. Thuciam Thak a bel, pawlpi sungah kalsuan nadingte a bel, Pasian phat ding cih hong gen a, lasa ding cih hong gen a, khat le khat kihanthawn ding cihte hong gen a, ahi hang lam ding cih bel hong gen lian lo hi. Tua hi teh, i zat leh zong i lungdam mahmah ni in ah, diang hen in ah, mate, a i Topa phatna in ah lamin, ahi hangin ah, hi ziazua cih bang, tawdawk liang cih bang om loin, kilumkhuk suk, kilumkhuk to in ah, mi kalnuai teng va kikhuk cih bang zong kul lo a, tua khit ciangin ah, a nisim a hih zong a kul hi zenzen lo hi. David nisim in lam tuan lo hi. Jephthah i tanu nisim a lam lo hi. Miriam te nisim in lam tuan lo hi. Pongman a hih uh hoh tua bawng lim kiangah a lam uh hi zaw sop kha inteh. Baal kamsangten pongman a hih uh tua biakpiakna kimkot ah lam uh hi zaw kha inteh. Ahi hang hi hi a ci zong hi tuan kei, tua tawh kinai zaw hi. Tua hi teh Topan, pilna hong guan hen la, a kilawm a kituak a mu thei ding, Lai Siangtho tawh kituak thei pen a kalsuan dingin ah thupha hong pia ta hen.